Vas-y, je suis ouais, j'ai là. Oh, bien joué. C'est incroyable, c'est un coup de toi. Ça c'est filmé, c'est d'office. Bah c'est bon, c'est moi qui sors, David. J'ai eu. Oh, putain, bien joué. Mec. Putain, t'es un petit tigre dans ma gueule. Bien joué. Oh. Bien joué. Au-dessus, fais gaffe. J'ai eu. Oh, bien joué. Oh, bien joué. Bon, on y va. Allez, tu es pas content. Allez, gros. Faudrait trouver une ligne nationale pour nous deux. Hein. En jeu. Ouais. Tic, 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 tic. Tic-tac, compteur du risque. Quoi, ça pique? Oh, l'enculé de sa mère. Putain, je suis Oh, celle-là, elle est filmée en plus. Enculé. Ah, putain. Connard. Je te la devais. Oh, putain. Et tu me l'as mise juste dans le bras. J'ai eu mal. Oh, le connard. C'est où que je t'ai vu, toi, tantôt? Hein? C'est où que je t'ai vu tantôt? Moi, je me dis, putain, alors, en fait, j'ai mon All-Star où du coup, ça va direct. Attention, les gars, parce que vous avez une. Faut aller sur la grenade sur celle-ci. Vas-y, avance. Doucement. Mais t'as déglingué David. Il est con. Là, j'ai lancé la grenade, c'est tout. Putain. T'as déglingué ton allié, ça c'est filmé, c'est beau ça. Oh putain. Oh, bien joué. Je t'ai fait mal, Benoît? Oh, bien joué. Non, je t'ai pas touché.
parti. Toi. Je pars à la guerre. Ça aussi c'est filmé ça. Ah putain. Ah oui, je sais bien, parce que je te le dis, c'est drôle. Putain. Je me dis, tiens, c'est bizarre, j'ai pas de lit qui porte. Mais bon. Ouais. Bonjour. Oh putain. Bien joué. Benoît, laisse-le passer, laisse-le passer. Il a le bouclier. Oh, bien joué. S'il faut, tu te mets accroupi, comme ça tu sais mettre ton bouclier par terre. Oh, le coup de flash dans la gueule. Aïe! Oh putain de ma main! Oh, mon doigt! Déjà? Oh, il va prendre les pneus. Hein. Grenade. Il n'y avait rien là. Putain, bien joué. Aïe. Ah, Thomas. Oh, bien joué. Oh, c'est pas grave, c'est bon, c'est bon. Thomas. Bah ouais, mais il était là. Tu veux que je fasse quoi? Je vais en passer. Bah, bouge plus vite. Mais oh, j'ai pas ramassé la grenade. Musica! Entrez! Vas-y, passe devant, toi qu'à le bouclier, gros. Ouais, au début, ouais. Bien joué! Celui qui nous a décalé tous les deux là. Ah, Il était bien vu parce que je l'ai vraiment pas vu. Moi j'ai été touché dans la couenne, mon dieu. Mais c'est resté. C'est resté le bouclier. Non, ça va vraiment mettre des plus que tu veux. Franchement, on voit que ça se protège du putain, il va lui taper du furax à mort. Ah merde, c'est. Oh merde! Ah, c'est David. C'est David, c'est pas grave. Bien joué!
gars, il est rouge, hein, le machin. Il est rouge, hein, le bazar. Wesh ma gueule. Après, je suis en manque de bis là, ça se voit. Bien joué, les gars. Vous aussi. Super soirée. Bien joué, en tout cas. Ouais. Super soirée. Voilà, avec, nous, on arrive en retard. En plus. Oh, Oula, c'est quoi ça? ça va. Bien joué. Moi, j'ai gardé un souvenir. Ah, j'ai un copain qui a eu exactement la même chose.